Le pedimos que guarde silencio porque... Tomen sus asientos mientras 400 hablan. Yo me siento un desierto seco, pero atento a los que parlan. Soy una perla y ver las métricas malas, más en perderla y siento casi un barranco me acompañas. Soy un doctor con medicamentos y medimentos, así mi cerebro se despierta y analiza todo el sector. Se viene la tercera guerra mundial y como soldado la vas a pasar muy mal, ya que el sol ha dado mucho calor, así que para los ingleses lo siento, vos no sos un rival. No te ríes aquí. Yeah. Improvisa. Tírate un pedo. Silencio, por favor. Dentro de este juego yo creo que vos haces trampa y eso a vos no te facilita nada. Y trampa avisó que no ibas a pasar el muro ni siquiera aunque lo explotaras. Dentro de la contienda le estoy demostrando talento. Me toma como un dios, está mostrando ante su ancestro. Estén atentos, pero para ganar yo creo, lo siento, es talento. Shit. Capo. ¿Ves mi fluidez en el bar? O los sonidos de otro pájaro buscando su nido, o es sublime o te mancha como el men. ¿Sabe lo que este pibe te puede llegar a dar? Un aplauso para Marelo. Ahora, me cebaste. Hacé lo tuyo. Yo. No tenés chance. No tenés chance. Cuando quieras. Perdiste. ¿Qué decirle a un pibe sin talento? ¿Qué decirle si no tiene pensamiento? Serías un navegante de Caronte en el momento porque de tanta paliza te dejo navegando entre los muertos. ¿Qué decirte si vos no sos técnico y por lo visto tu cuerpo no es dietético? Te digo porque batallar conmigo es patético porque es como una bolsa de gomitas a un pibe diabético. No soy un alien, pero te meto cerca. Está dormido pero parece que no ronca. Tiene un cáncer terminal el broa. Se llama Blas y con mucho de vida le quedan 2 rondas. No. Porque en esta batalla te gano y lo hago de manera veloz. Porque te demuestro que acá yo soy atroz. Este Instagram se puso joven manos de flow. He cagado mierdas que tiene mucho más flow que vos. ¿No me crees? Te mostraría fotos, pero no. No te mereces el apodo de competidor. Criticás muchas cosas, pero te aconsejo, bro, deja las cosas de los demás. No te mereces el apodo de competidor. Criticás muchas cosas, pero te aconsejo, bro, deja las cosas de los demás y criticar cuando hagas algo mucho mejor. ¡No! ¡Te lo digo! A este en una sola acción, Marelo Kid, como te llames maricón. Pero le van a decir nombrable en la competición, pero no por lo temible, sino para evitar la confusión. Le da mucha gracia a este hater. Porque se disgusta con mi rap que es un deleite. Se hace el de flow y parla, pero ten en mente que tenés menos fluidez que el motor de un auto sin aceite. Te cuento que no soy Dios, pero te doy catequesis. Y si hablamos de Dios, tengo la magia de Messi. Me pidió la escrita y lo digo en inglés, que no es crazy. You don't know how to use the pencil. ¡No! Choca como Macri. También conocido como el Maserati. Quiere olvidar nenas gratis, pero pagaría cualquier cosa por entrar al sótano de Enriqueta Martí. I can rap you in English. To pro, it is easy. Today, you are born from easy, porque para mí es fácil lo que para otros es difícil. Después de esto, te quedas adolorido, pensando por qué carajo tuviste que batallar conmigo. Pero este es Aníbal Pachano arrepentido porque es un pajero gay que le encanta el puterío. ¿Está para más? ¿Alguien que pueda decirlo? Porque yo a la pelota la trato como Pirlo. Este es el temir el tifón, pero es de admitirlo. Decían que era invencible, pero tuvo que ir Zeus para desmentirlo. Esta paliza se queda en la memoria. La razón es mucho más que obvia. Tuvo una ilusión desértica, pero no es de parodia. Y se ve que a lo lejos, en vez de agua, veía su victoria. ¡Aplauso para este primer round! ¡Este aplauso! Ahora, Marel, tu round con beat. No entendí la parte inglés, pero igual está bueno. Open English. Estoy mirando para tu sufrimiento, así que
campo de concentración. Ey. Bueno, aplauso, puede pasar, gente, puede pasar. Es muy difícil aprenderse la letra de una escrita. Open English. ¡Ah! ¡Sí! ¡Mano arriba! Estoy brillando para el sufrimiento, así que tú le quitas el lamento, porque soy Jimmy Neutron, un chico de gran inteligencia. Solo un momento, haciendo arte necesito mucha concentración para poder grabar sin comparación. Peleé como Spielberg, no hice una de Hitler, pero igual terminaste en un campo de concentración. Hey. Bueno, aplauso, puede pasar, gente, puede pasar. Es muy difícil aprenderse la letra de una escrita. No, así que hasta las patas. ahora, Blas, turrón con beat. Dale que le ganás, Marel, dale, dale. Cagaste fuego, boludo. Cambiale en inglés. Dale, Marel. Dale que tenés posibilidades. Díselo. Este lo ritmo y tu cuerpo se disloca, porque después de esto este me aplaude como foca. Tiene todos los dientes amarillos, esta loca parece que cada uno es una estrella del escudo de Boca. Yo soy el piso superior, porque esto podría ser una canción, porque yo reviento algo con, y si hablamos de demonios y la combinación de Akaman y Belfegor. Te demuestro que yo en el pino me sonrojo, pero tu cuerpo muerto se va teñido de rojo. Se comenta que sos judío, es un lío porque se refleja la cruz esvástica hoy en mis ojos. ¿Qué más le puedo decir a este gil? Si sabes que yo sigo, te voy a hacer sufrir. ¿Sabes por qué es Adam Sandler este gil? Porque hago que tu vida se termine en un clip. Te demuestro que te gano con las oraciones. Soy tu Dios, así que voy a empezar las oraciones. Porque esos maricones, y si hablamos de esos Tarantino contra Al Capone, porque no me ganas en estas batallas. Y aunque seas pez, vos no tenés agallas. Porque en el pie resalto, mientras alto vaya, la gente vio esta paliza y ahora espera que te vaya. Tú rimas, ejecutas, vos sos una puta más. Y como te prostituís, vos a ruta vas. Yo soy un cabo, por eso cabo tu tumba más. Sos una cuca, así que yo traje el cuca trap. Por eso te partí y lo hice bastante rápido. Yo te disparo y clavo porque suena rápido. Este es la rifa, fuma quiere ese Wiz Khalifa. Y el tarado terminó siendo un pibe asmático.